Samobójca w lesie. Zbrzydło Jorgusiowi życi. Obwiesić się chciał, z kulitego zebrał linka i do lasa szał. Szukał struma największego o gałęziach chrubych, które by się nadawały dla Jorgusia zguby. Jak już żeltka znot porządno linka se przewiesił, zrobił węzeł, wlazł na kępka, Waldko się obwiesił. A w tym czasie sąsiad Danuś w lesie grzyby zbierał. Z kulitego już od rana całki los łoptyrał. Jak już Dudu miał się wracać i opuścić las, widzi Jorguś uwiązany na strumie bez pas. Wisi Jorguś na gałęzi i na świat przezywa. Tuż podeszł Danuś bliżej i się dziwo. Cóż wy tam, sąsiedzie, na strumie robicie? Nie szczeruj, ja się wieszam, bo mi zbrzydło życi. Ale czemu bez pół żeście się związali? Czy buczek wam do reszty rozum odebrali? Dyć za kark się wieszo, a zginie się flot. Za kark? Przeca boli. Jorguś całki zblot. Musiałby, że chyba coś ich z łebu mieć, co by se zadować tak straszliwo śmierć. A tak za brzuch bez połowa życi straca, ani głowa.